Konak caan ṭha kan hmuh ve caah caan ṭha kan rem tu ka Pa Pathian min ka thangṭhat i kan pi kan pu le nihin ni caan ah hika hmun ah rak ra khomi nu le pa u nau nan dihlak cungah lunglawmnak chim cawk lo kan ngei ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun minung hi chiatnak ṭhatnak kan timi hi kanmah tein a tong kho lomi kan si. Chiatnak kan ton zongah ṭhatnak kan ton zongah innpa chakthlang hawi le kong hna le rawlchon cingla he i tawn a si. Cu lawngah chiatnak ṭhatnak hi a tong khomi kan si. Chiatnak kan ton caan zongah innpa chakthlang hawi le kom hna le nu le pa nih an kan hnemh tawn i ṭhatnak kan ton caan zong hi bantukin i lawmhpi hi lawmhnak tling khunnak cu si ti kha chim ka duh. Nupi ngeih le va ngeih timi hi minung duh thim khawhnak um lo. Zeiruang kan ti a si ahcun aa dawh ngai nain va ngei kho lomi mi tampi an um i pasal ṭha patling padawh kan timi hmanh khi nupi a kho lomi zong an um. Zeiruang kan ti a si ahcun kanmah duh in nu le va sinak tuah khawhmi si lo caah Pathian thluachuah si ti kha vun langhter ka duhmi si. Cucaah cun nihin ni ah kanmah patung lei in siseh nuzual lei in siseh Pathian thluachuah kan tinco ni si ti kha chim ka duhmi si. Thawng Thawng nih nupi a ṭhit ti thawng kha kan theih i khuazei nu dah si hnga ti kha kan ruah i Hriphi nu si, Samang khua i a fanu si ti ti kan theih tikah Surngen khuami zong nih an kan lawmpi i kanmah chungkhar lei zong in kan i lawm hringhran. Kan i lawm tuk Samang khua i fanu theng te a kan pekmi hi Pathian nih a kan dawt kan ti. Zeiruangah Samang khua i fanu theng te ka ti a si cun Samang khua hi Surngen ah cawngsa a rak ṭuan i cawngsa rak ṭuan lio ah uknak lei zong in kan i bochan ngai i biaknak lei Baptist zong nih kan i bochan ngaimi si. Samang khua i ṭhial ding hi kan siang lo. Suren si thai ding hi kan duh nain Surngen nungak cu pakhat hmanh a tlaihchan men a um lo. Surngen si than ding kha kan hnek lengmang kan hnek kho lo. Amah zong nih ai hnek i a hnek kho ve lo. Se ti awk pha vuan than kan ti cu ṭhialnak can kha a min sa rai i ṭhial si. Ai ṭhial tikah samang khoi kha khoika dah um khoika dah thut dir ti zong a thawng kan theih kho ti lo. Cucaah cun nihin thawng thawng cang ah hin Zaman khoi fanu si ti kan theih tikah kan i lawmh khunnak cu Surngen khua a rak daw ciami Surngen khuami nih kan sian lonak kha Pathian nih a kan theihpiak i Surngen a pa nun ken in amah thil a sa hrimhrim in a hrinmi a chungchuak a fanu thengte a kan pekmi hi a pa nih Surngen a rak daw cia kha a fanu zong hi Suren khua le u le nau le a tu le fa a dawt hrimhrim lai ti hi Pathian thluachuah si kan ti i kan hnabei. Nizan kan rak phan i a cawlcang le a kan conglawmh zia kha ka zoh tikah kaa lunghmui tuk. A si hrimhrim lai ka ti tak mi si. Cucaah cun Cucaah cun kan i lawmh phunnak cu kan fanu cungah hin hmailei caan zongah a u a nau atu a fah caah hi tluk hin dawtnak siarnak hi a ngeih peng lai ti zong hi kan hnam beisei. Cucaah patung lei hi nu zuat ah cun thluachuah hrampi nan si i hi kan fanu kan pa hna hi nihin nu le va an sinak lawng za loin nu le va kan si hnu in minung nih kan herhmi cu fanu fapa an si. Cucaah cun fanu fapa kha an ngeih i an khuasak tumtutnak siseh an kawhhrannak an tuahṭuannak ah Pathian thluachuah he a ṭhuttirmi khuaawng pem zungzalmi an si khawh nakdingah kan pu le zong in kan pi le zong in thlacam kan bawmh piak lengmang u law nihin ni ah a rak ra khomi nu le pa u le nau zong nih thlacam kan bawmh piak u ti kha nawl kan duh hna. Cun kan pi kan pu hna zong nih Surin khua cu nan dawt cia bantukin tuchan in hnulei nakin hmailei chan zongah nan tu nan fa a simi nan tu fa khua hi rak kan philh hlah law nan hnakara rak kan ten peng ti zong kha chim ka duh kan nawl hna. Cu lawng si lo, atu kan pu nih a rak simi khuahrang a rak timi kha an tu a fa an fa taktak sur ngen nakin khuahrang nan dawt deuh sual lai ti kha ka phang. Cucaah cun khual lampi ah kan i hmuh ton tikah surngen kha kan tu kan fa an si ti kha rak kan philh hlah u law a zei paoh ah khua hmun paoh ah nan tu nan fa a simi kha nan hnakar ah rak kan den peng u law rak kan philh hlah u ti kha kan sawm hna. Lawmnak bia cu tampi kan chim zongah tawng thiam lai lo caah a chimmi zate cu anmah nupa caah thluachuah lampi ah an ṭhutdir thimnak ding le kan pi kan pu hna le patung le nu zua kan karlak ah dawtnak hri aa peh zungzal i hripi le surngen kar ah dawtnak hri aa peh zungzal ding ah kan Pa Pathian nih a thluachuahnak tu kan ti pek hram ko seh. Kan. lawm ngaingai. Hin hi kan fale simi hna Pa Biak Thawng, Za Khen, Pa Thawng le Nu Ni Cer Mang Cerku Pathian nih a fonhmi hna program a si i Thailand ah kusi thlacamnak an tuah dih ko cang natein Laiphung in i dawtnak chungin a chuakmi Pathian sinah thluachuah halnak program hi bantukin an tuahmi chungah Pathian nih lam a kan hruai i hi bantuk sunglawi tein caan hman khawhnak caan ṭha zong kan hmuh caah hin Pathian cungah kan i lawm. Cu bantukin hi bantuk program a tuahtu hna kap hnih chungkhar nan cung zong kan i lawm timi te kha vun chim ta ka duh. Thlacamnak kan deih hlan te ah Surngen tisen in hika a ra khomi Hakha ummi si loin khual kha hika a ra khomi vialte kha zaangfahnak te kan van dir tuah hna lai. Kan zate kan van meng tuah hna lai. Cu bantukin nu le chungkhar Hakha ummi si loin CP lei maw a dangdang lei in a ra khomi vialte kha zaangfahnak te kan van dir ṭhan tuah hna lai. Nu le chungkhar Ha kan i lawm, zate leng kan i lawm pi hna lai. Ka rel lai i thlacamnak kan van nei te lai. Thla kan cam tikah khan keimah aw thang in ka cam lai i kan fa kan nau le simi hna Pa Thawng le Caku an caah khan hmailei chungkhar thar an dirh tikah Pathian Thiang Thlarau nih a zungzal a umpi hna i chungkhar aa lawmmi, chungkhar aa nuammi, Bawipa nih a zungzal i a zohkhenh i lam a hruaimi hna aa dawmi chungkhar an si khawh nakhnga ding caah a kan zapi tein thinlung tein thlacamnak te zong van nei chih te law timi zong kha sawm kan duh hna. Baibal ka van rel ta lai. Paul nih Efesa khuami hna sinah ca a kuatmi hna chungin chun caan zong ah hi kan tha zong selaw tiah sawm kan duh hna. Kan van rel lai. Nupi hna, Bawipa tang i nan i dawr bantuk tein nan vale tangah khan i dawr hram ko u. Cu ve bantukin vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt awk a si ve. Cun vale nih nan nupile cu nan pum nan dawt bantukin nan dawt hna lai i cu ve bantukin nupi hna zong nih nan vale kha nan hmaizah ve hna lai. Ka rian zathiang Bawipa tha chuahnak kan pekpiak ko seh. Siahcun nan lung chung tein thlacamnak te kha nan nei ve law ti sawm ka duh hna. Sunglawi tukmi caan program hna zong hi bantuk tein a ṭha bik le aa dawh bik in hman khawhnak caan ṭha te zong na kan pek caah maw kan Pathian na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi caan ah maw kan Pathian kan fa kan nau na simi hna Pa Thawng le Cerku hna zong maw Bawipa hi bantuk tein i ṭhitumnak program te zong tuah khawhnak caan ṭha te zong na pek hna ca zongah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk program hi maw kan Pathian minung nih phuahchommi le minung nih serchommi program a si lo. Maw Bawipa Eden dum in Adam le Evi sin in nangmah nih na ser i thluachuah na pek na fehter cangmi program maw Bawipa nih ni caan ah kan fale cung tlam na tinter ca zong na cungah lunglawmnak tampi kan ngei. In nangmah sin aa lawm kho zungzaltu an si khawh nakhnga ding caah le chungkhar aa nuammi, chungkhar aa lawmmi an si khawh zungzal nakhnga ding caah a zungzal in a zohkhentu hna le lam a hruaitu hna kan Pathian nangmah si hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Pakhat kan Pathian maw Bawipa, dawtu kan Pathian maw Bawipa, Hi bantuk in chungkhar nan der tik zongah hin nangmah nih zungzal in pi hram hna law tefa hna zong thluachuah pe hram hna law fanu fapa pawmcawi khotu dingin thluachuah petu hna zong kan Pathian nangmah si hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. A tlongleng ṭimi an si lawng si loin kap hnih maw Bawipa hringtu nulepa ca le maw Bawipa cingla rualchan vialte ca zongah a thlum almi an si i ṭhahnem santlaimi an si khawh nakhnga ding tiang zongin an nunnak thar i thluachuah petu hna zong kan Pathian nangmah si hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Kan Pathian maw Bawipa, umkalnak ding ca i timhtuahnak simi vialte zong nangmah nih theihpi hram hna law, cutete cun maw Bawipa, a rau hlan ah nangmah thawngin an i tong i cutete cun lunglawm thanuam tein a ṭhuṭi a dirṭi khomi an si khawh nakhnga ding tiang zong in nihin ni caan i an tuah cuahmahmi an program vialte zong thluachuah petu zong kan Pathian nangmah si hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. An ca thluachuah hal khawhnak caan ṭha na kan pek bantuk tein atu chun caan kan tuahsermi vialte a kan theihpitu le a kan hngalhpitu nangmah si hram law kan fale cungah siseh, maw Bawipa kam hi nu le pa cungah siseh, maw Bawipa thluachuah vanluah thar in conak si khawh nakhnga ding caah a thar in thluachuah kan petu zong kan Pathian nangmah lila tu si ṭhan rih ko sawh tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih bochan in na sinah lunglawm te thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tu cu solo saknak si lai i dih tikah thawngṭha chimhnak kha kan peh lai, kan van sawm hna. Then. cherhchan caah khan Efesa dal 5 caang 20 le caang khatnak zawn te lawng kha ka van rel lai. Efesa dal 5 caang 20 le caang khat. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u tiah nu le va kongah kan Bible cawnpiaknak te kha tuzan lei thazaang la ti dingin sawm kan duhmi hna si. A biathiang kan relmi Pathian nih kan dihlak ca thawn khuachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. I cerku a ṭhi khomi hi cu mi van ṭha taktak nan si tiah ka ruat i i Bethel Khrihfabu ah hin kan mino lakah kan i zohthla ngaingaimi a si. A ziaza lungput a si zongah Khrihfabu a tlaihchannak le pum aa peknak tete kan zoh a si zongah i duh a nung ngaingai tiah kan ruahmi a si. I cucu aho a si zong kan hngalh lomi, kan hmuh bal lo, kan ton bal lomi pi nih a van chim tikah hin Kawl holh i hlan ahcun kan to an tu ngai i kan siang lo ngai i kanmah Khrihfabu chung tlangval pawl nih hin hleng kho ve hna sehlaw ti kha kan duh ngaimi si nain Pathian samhrisih cu zeiti awk ṭha tisen lei nih nan kan lak kan diam i i kan sian lo bu tein kan in pekmi hna si ti te zong kha van chim ka duhmi si i nan van ṭha taktak tiah kan ruah. A hleiten Bethel Khrihfabu pawl nih hin ah an van a ṭha ngaingai pa thawng le chungkhar le tisen lei cu ti kha kan chim ciomi te si i nihin ah nan rak kan ṭhit tikah khan kan i lawm tuk ve ti zong kha van chim ta hmasat ka duhmi si. I tuchan tiluan cu kan theih cio bantukin ramdang hmundang kadang cio ah khan Pathian nih a kan ṭhek cu zong cu kan miphun cungah Pathian thluachuahnak ṭhiamṭhiam a si i atutan ah Australia pa thawng zong hi bantuk in a um i cu chung cun ṭhitumnak hna an tuah tikah khan Thailand hna zong an tuah. Thil a tlamtlin lo ruang tete khan a si i atu zongah hi bantukin hika te nan kan tuahpiak ṭhan. Kan i lawm tuk hringhran. Nan retheih thabatnak vialte tu kha Pathian tu nih thluachuahnak in pe hna sehlaw ti kha ka van chim duh i a cerku puai hi kan biakinn pawng hrawnghrang te tal i hika i rianṭuantu pawl hna nih thlacamnak tuahpiak ve lo te i a liam lai kan siang lo i cucu Pathian nih a kan theihpiak a si lai. Nihin ni ah hika hmun te nan kan tuahpiak tikah hin Khrihfabu zong kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duhmi si. I tuzan lei ah hin kan hun relmi Bible Pathian bia he pehtlai khan thil pathum te lawng ka van chim ta lai. Kan caan zong a sau sual lai caah khan. A pakhatnak cu ṭhitumnak hi kan theih cio bantukin kan Bible cawnpiaknak ningin Pathian nih a kan thawkpiakmi a si ti kha fiang tein kan hngalhmi a si. Kan pumhruaitu nih a relmi Bible zongah khan fiang tein kan hngalh i Adam le Evi in Pathian nih ṭhitumnak kha a kan thawkpiak ti kha kan Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian nih a kan pekmi thil cu amah Pathian min tein, amah Pathian duhning te le amah Pathian bia ning tein kan tuah ding hi zumtu hna kan rian a biapi bikmi a pakhatnak a si ti te zong kha van chim ta ka duh. A ruang cu kan chim lengmang cio bantukin nihin ah hin ṭhitumnak hi kan tlikpi kan zampi i kan thuh kan nawh i a thli thup in kan tuah lengmang tawnmi vialte hi Pathian bia he aa kalhmi a si. Kan Bible cawnpiaknak nih a duh lomi a si. Zeicahtiah ṭhitumnak cu Pathian nih a kan pekmi, a kan tuahpiakmi a si i amah Pathian min tein kan tuah ding hi kan Bible nih a kan cawnpiakmi a si ti kha a pakhatnak ah chim ka duh. Nu le va sinak le chungkhar hi Pathian nih thluachuah hrimhrim lai ti te zong kha van chap chih ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun Efesa dal thum cang 11 ah khin Pathian nih a tuahmi thil vialte hi ti zungzal a rak i tinhmi ning khan a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a tlinter tiah a ti caah Pathian nih ṭhitumnak a kan pekmi hi kan taksa nun chung ca le cikhat caan.